Амма улууһугар 1996 сылтан тиһигин быспакка тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэлиир федеральнай программа олохтонор. Бу чэрчитинэн улууска өссө биир саҥа 23 квартиралаах таас дьиэ сыбаайатын түһэрдилэр. Тутууну Сардаҥа строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ иилээн-саҕалаан салайыаҕа. Сиһилии Ирина Гольдерова кэпсиир. Амма улууһугар 1996 сылтан тиһин быспакка тулаайах уонна ийэ-аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор дьиэлиир сылтан үлэлиир федеральнай программа чэрчитинэн Өрбө үс квартиралаах олорор таас дьиэ сваятын түһэрии үөрүүлээх күн буолла. Эһиэхэ улууска бу программа үлэлээбитэ ыраатта. Сылын аайы дьиэлэр тутуллан иһэллэр. Бу быйылгы тутуу үчүгэй диэн таас дьиэ буолуохтаах. Бу иннинэ Чапчылҕаҥҥа 19 квартиралаах дьиэ киирбитэ. Ол иннинэ иннинээҕи сылларга бу эмиэ аттыбытыгар тутуллан турар дьиэлэр киирбиттэрэ. Уонна быйылгы сылга 23, бу 16 сылга уочаракка 5 оҕо баар. Бу күн саҥа дьиэ түөрэҕин түстүүрүгэр тутуу хаачыстыбалаахтык уонна түргэн хаамыылаахтык барарыгар сиэр-туом ытык алгыс этилиннэ. Ол курдук хаҥа дьиэ аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир сырдык ыраас толору хааччыллыылаах дьиэ буолуохтаах. Тутууну иилээн-саҕалаан тутуоҕа 2010 сылтан Амма улууһугар таһаарыылаахтык үлэлиир Сардаҥа строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Үлэбит өттө тэҥҥэ баран иһэр, техника бутуйун барыта кэллэ. Үһүс кварталга киириэхтээх туоҕунан графигынан. Онно биһи билиҥҥи кэммитигэр буллана графикпытын тутуһан материалбытын таһан сылдьабыт уонна свая түһэрэ сылдьабыт. Ити курдук бу күн хаҥа тутуллар дьиэ кэлэр кэнчээри ыччат уутуйан олохсуйар түөлбэтэ буолуохтун диэн баҕа санаалара тилиннилэр. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.